no escucho, no veo y no hablo. ¡No! ¡Ay, ¡ay, no! ¡Toma leche! ¡Yo no quiero leche! ¿Te quemaste? Pues ¿cómo me ponen algo caliente en el hocico? Pues claro que me voy a quemar. ¡Ey, no mames! Hola familia Bangrini, ¿cómo están? Yo soy Celegrini para los que no me conocen y el día de hoy vamos a hacer un reto muy divertido que es no escucho, no veo y no hablo. Resulta que entre 3 personas vamos a intentar cocinar una receta. Vamos a hacer unos brownies desde cero. La cosa aquí es que la única persona que sabe hacer esa receta soy yo. Eso no me lo esperaba. Y justamente yo no voy a poder hablar. ¡Ya valió madres! Así que, ¿qué les parece si les presento a las otras 2 personas que me van a acompañar en este reto? ¡Bravo! Ta, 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 ta. Ok, vamos a empezar con los huevos. Vamos a... Aquí está el recipiente. Entonces... ¿Qué pedo? ¡Huevo! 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 Dame un huevo. Ahí está el huevo. Nos lo vamos a estrellar en el recipiente. Aquí. Encuentras un amor que me comprenda. ¡Ah! ¡Oye! ¿Qué te pasa? ¡Cascarón! ¡Gorda! ¡Mete la mano! ¡Sácalo! Ok. Ya daré. ¡Huevo! Ok. Echamos harina. Harina, huevo, Más huevos. huevo. ¡Ay! ¡Cascarón! ¿Qué, ¡Mete la güey? mano! ¿Por qué? Pues yo que no. ¿Por qué lo hago yo si ustedes sí pueden ver, güey? No tiene Harina. sentido que me pongan a mí a hacer esto. ¡Harina! Harina. Echamos la harina. Mi amor. Aquí, tú sí sabes hacerlo, tú hazlo. ¿Por qué me gritas? Juanita, no ¡Espérate! grites. ¿Eh? No. No grites. Harina. ¿Qué está pasando, güey? Una, harina. Harina. ¿Llena? ¿Esto qué es? ¿Hasta arriba? ¿Esto para qué es? ¡No! ¿No ves? Ay, no, no ves. Ok, yo los... ¡Agarra los huevos! ¡Agarra los huevos! ¡Ah, no, esos no huevos! ¡Puta, qué asco! ¡Vacíale la harina! Ok, tenemos que hacer rápido ¡Él los no huevos. ve! Hacemos rápido. ¡No ve! Entonces, ya que estén los ¡No ve! huevos listos. Esto es azúcar, ya te ayuda. ¡Azúcar! ¡La harina, no! Revolvemos a batir. ¡Será! ¡Ponle más! Más. ¡Más! ¡No! ¡Más! ¿Más qué, güey? ¿Qué pedo, güey? ¡No! ¡Pablo! ¿Qué? Aceite mucho, no. ¿Qué quieres, mija? ¿Yo le dato? Pues no veo. ¡Ay, Pablo! Pues no veo. ¡Pues toca! ¿Cuánto? ¡Ay! ¿Cuánto? ¡Ya! ¿Cuánto, Juanita? ¡Bate! ¿Cuánto? ¿Cuánto? ¿Cuánta ¿Mucha cantidad? qué? ¿Cuánto? ¡Ya! ¿Qué rayos es eso? Ahí está. Allí, Pablito. Aquí. ¡Ay, mi hija chingada! Allí. ¡Ay, ¡ay, no! Sin querer se me sale. ¡Juan Pablo! Se va a poner interesante. Lo he hecho esto acá. ¡Gorda! ¡Que no! Yo se lo no.
¡Ay, mi anillo! ¿Le sigo batiendo o no? ¡No! Pues hazlo tú. Mi anillo, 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 mi anillo. Ahora todos quieren llamar la atención. ¿Ese es el café? ¡Café! ¿Este es el café? ¿Cuánto ¿Este es el café? ¡Pablito! ¡Café! Por ahí. ¡Poquito! ¡Aquí! ¡Ay! ¿Qué? ¡Leche no! Mi amor, ¿dónde estás? Leche. Gorda, tú sí me puedes escuchar, güey. ¡Que te tome la leche tú! ¡Gorda! ¡Toma leche! ¡Yo no quiero leche! Yo no. ¿Por qué la sacaste? Caría. ¿Para que tomes leche? ¡Poquita! Pero yo no quiero leche. ¡Toma leche! Yo no quiero. Es Uno- para el brownie. Para el brownie. Para este. ¿Lleva esto. leche? Sí. ¡Dice que no! ¿Quién dice? ¡Cele! Yo ya me desesperé. ¿Qué hago? ¿No voy a sentar? Gorda, ¿dónde están los recipientes para...? Aquí. ¿Cómo? Mi amor, ¿le puedes decir a Juanita que si me puede decir dónde está el refractario, por favor? Bueno, no decir... ¡Sí! ¿Sí qué? Juanita, el refractario. Mi amor, ¿le puedes ¿Aquí enseñar- qué vas a hacer? ¿Le puedes enseñar a Juanita qué es lo que necesito? ¿Qué vas a hacer? Ay, güey, ya me estoy Ah, esperando, aquí cabrón. está, para el horno, ¿verdad? Ajá, eso, bravo. ¿Dónde? Aquí. Ay, no. Cabrón. ¿Dónde? Esto, ¿qué les costaba, güey? ¡En el horno! Ah, ¿ya tiene brownie? ¿Hago más? Ve tú. ¡Huele no! No ves, pero sí hueles. Sí, huele bien culero. Sí hueles. Huele bien culero. Está caliente. ¿Dónde va? ¿Te quemaste? No entendí. ¿Se quemó? A ver. Algo caliente en el hocico, Ah. pues claro que me voy a quemar, güey. No mames. Ya me quemé. Dale, mija. Mija. ¡Mija! Dale. Te hablan. ¿Lo está probando? No. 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 ¿No qué? No lo comas. ¿Por qué? Porque sabe muy malo. No lo comas. No. No. ¿No me escuchas? Yo no veo, sí oigo. Ay, sí. No sirven No sirve. ustedes para hacer esto. Yo todo el tiempo Pruébalo. les decía, no echen. Muda tú. No, ya. Ya podemos A ver. ¿Ya podemos? Sí, ya. Así. Ya, No. ya quítenselo. Ah. ¿Por qué me ponen a mí, que soy el que no ve, a echar las cosas? ¿Y Porque por yo qué le digo a ella sí, y ella yo- te yo dice a no. ti y tú no Yo hiciste. estaba con mi música. Ustedes dos Yo veían. estaba con El mi punto música. aquí es que no nos entendimos este trío y bueno, hicimos el peor brownie que hemos... Bueno, es que... No, yo no, está como malísimo. con No, leche, no lo justifiques, está malísimo. Un cereal de Gorda, brownie. no, de verdad. no. Con... De verdad, gorda, con- mi amor. con miel. O sea, es No. una porquería. Esperamos les haya gustado muchísimo este video y se hayan divertido muchísimo. Yo la verdad no podía de la risa, estaba llorando de la risa porque yo era la que veía y sabía lo que estaba pasando. Y para mí fue muy, muy divertido. ¿Ustedes cómo se la pasaron? Mal, terrible. O sea, todo Pues mal. yo parecía pendeja porque yo hablaba y sentía que no me escuchaban. Dale pulgar arriba a este video si les gustó esta dinámica y si deberíamos de intentarlo hacer, pero ahora cambiando de sentidos. Tal vez yo no veo, Juanita no habla, él no escucha. No sé, vamos haciendo algo más. Haciendo una carnita asada. Incendiamos la casa. Denle pulgar arriba y suscríbanse y dejen acá abajito cuál fue su parte favorita. Yo soy Celegrini. No olviden seguirnos a todos en nuestras redes sociales. Ya me mandaron a la fregada y me dejaron aquí solita.